ҳарҭан, ҳҭынчра аӷа иҳацәирӡуан, ҳааигәа дхықәгылт Ахрақәа, аха лбаатәи ҳхьырԥа рцәырҵуан, аҽқәа ирыхон раӷәрақәа. Егьа аамҭа царгьы, абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, аӷа ииааиз ажәларқәа рзы аиааира амш аныҳәақәа ирныҳәоуп. Маи 10 аламҭалаз алицеи арҵаҩцәеи ааӡамҭацәеи рхы-ргәы азышьҭны апрограмма аздырхиеит. Даара игәадуроуп ҳабдуцәа, урҭ рабацәа аиааира ахьаҳзааргаз. Аԥсны Асовет Еидгыла афырхацәа 22-ҩык Аԥсны иалҵит. Ҳара ҳқыҭаҿы, нас, сара Ԥақәашь ақыҭа сынхоит, убрагьы Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Дигәа-иԥа Ԥақәашь ақыҭа далҵит. Ҳара даараӡа ҳҽазаҳҵон ари амш, избанзар даараӡа акраҵанакуеит ари аныҳәа ҳара зегь ҳзыҳәан, избанзар ҳара ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа ари аиааира азыҳәан рыԥсы ақәырҵеит, рхы ақәырҵеит, убри азыҳәан ҳара еилкааны аҭакԥхықәра ду ацҵаны ҳҽазыҟаҳҵеит. Еиуеиԥшым апиесақәа ҳахәмаруеит, аспектакльқәа егьит. Ажәлар ргәалашәараҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ашықәсқәа афырхаҵареи аԥсадгьыл абзиабареи ирҿырԥшыганы иаанхоит. Алицеи-интернат аҿы аныҳәатә программа апатриот ҟазшьа аманы имҩаԥысит. Еиҿаҳкааит агәыԥ абри знапы иҵызхуа, асценари зыҩуа ҳәа, зегьы-зегьы абра иахьа иаҳбо, ҳазлаԥшуа, ҳарҵаҩцәа, ҳҵаҩцәа, актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа зегьы еиднакылеит абри иахьатәи аныҳәа. Иаажәбо зегьы-зегьы абри иара архиара, адекорациоума, зегьы ахәыҷқәа рнапала аиҳабацәа рывагыланы иҟарҵазоуп. Иахьа убыс аҭагылазаашьа аԥаҳҵар ҳҭахуп, убысҟантәи аамҭа иазку даҟьак, убысҟантәи аамҭа иҟаз, иршәырҵоз, ирхарҵоз, абзазаратә ҭагылазаашьа узырбо, нас абри иашаны игәыцәны иагәылсуеит. Аиааира ду амш аамҭак ала ахьааи агәырӷьареи зцу ныҳәоуп, абиԥарақәа зегьы еидызкыло рыцхәуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа 80 шықәса ахыҵра инадҳәаланы, Владислав Григори-иԥагьы 80 шықәса ихыҵит, уигьы имоуп аиубилеи. Иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ӡәырҩы иҭахаз ыҟоуп, игьежьыз Қьаазым Агәмаа, Алықьса Џьонуа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, урҭгьы риубилеиқәа ыҟоуп сынтәа. Убарҭ рҩымҭақәа рыла мацара ҵаҵӷәыс иҟаҵаны, рпоезиа, аибашьра даҿын ииз апоезиа иалхны иҟаҳҵеит ҳасценариа иахьа. Арҭ апиесақәа рҿын иҳамоуп Владимир Ҳаразиа изку «Аб», уи нас шәара ижәдыруеит, Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихуп. Иҳамоуп иара Алықьса Џьонуа иҩымҭа «Амци амаалықьи» ҳәа ажәеинраала, убрагьы хәмаррала иалаҳгалеит нас. Абас еиԥш еиуеиԥшым, ишысҳәаз еиԥш, еиҳаракгьы аибашьратә адәаҿы ииз аҩымҭақәа роуп ҳхы иаҳархәаз. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа зегьы аҭоурых адаҟьақәа ргәаладыршәеит, аҵаҩцәа гәадурала ақәыргыламҭақәа нарыгӡеит. Амра Зарандиаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵлқьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.